Республикӑра вӗренме кӗмелли тапхӑр малалла пырать. Кӑҫал професси пӗлӗвӗ паракан 28 учрежденире тата 13 аслӑ шкулта абитуриентсене кӗтеҫҫӗ. Пӗтӗмпе 10 ҫурӑ бюджетлӑ вырӑн уйрӑмах электроэнергетика тата электротехника, лингвистика, патшалӑх управлени, экономика, менеджмент, юриспруденци енӗпе вӗренме кӗме конкурс пысӑк. Ҫавӑн пекех бухгалтер, банкра ӗҫлекен, повар, автомеханик, сварщик пулас текен нумай. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр ачасемшӗн экзамен тапхӑрӗ вӗҫленмен, ку ыйту уйрӑмах тӑхӑр класс пӗтерекенсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Тӑхӑр класс хыҫҫӑн хӗрсемпе каччӑсем малалла вӑтам шкулта вӗренме е професси пӗлӗвӗ илме пултараҫҫӗ. Анчах ҫакӑн валли патшалӑх аттестаци витӗр ӑнӑҫлӑ тухмалла. Кӑҫал тӑхӑр класс хыҫҫӑн 11 200 ытла ача экзамен тытнӑ. Вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа, унсӑр пуҫне суйласа илнӗ тепӗр икӗ предметпа. Вӗренӳ министерствин кӑтартӑвӗпе вӗренекенсен 2 проценчӗ яхӑн вырӑс чӗлхипе тӗрӗслев витӗр тухайман. Математикӑпа вара тата нумайрах, 12% ытла. Ҫапах та ачасен тата ашшӗ-амӑшӗн хӑраса ӳкмелле мар. Авӑн уйӑхӗнче экзамен тытмалли хушма тапхӑр пулать. Экзамен парас тесен ачасен, тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсен, шкула кайса заявлени ҫырмалла 21 августчен. Заявлени ҫырнӑ хыҫҫӑн ачасене шкула каялла вӗренме илеҫҫӗ. 5 сентябрьтен пуҫласа 22 сентябрьччен экзамене пама пулать. Экзаменсене лайӑх парсан ачасем аттестат илеҫҫӗ, вара малалла шкулта вӗренме юлма пултараҫҫӗ тата техникумра, колледжа вӗренме кайма пултараҫҫӗ. Каникула пӑхмасӑр ачасемпе педагогсем халех ӗҫлеҫҫӗ. Вӗренекенсем тӗрӗслев витӗр ӑнӑҫлӑ тухчӑр тесе шкулсенче тивӗҫлӗ майсем тунӑ. Кашни шкулта ачасене экзамене хатӗрленме учительсем расписани тунӑ. Ҫак расписани тӑрӑх ачасем хӑйсем экзамен парайман предметсемпе хатӗрленме пултараҫҫӗ. Вырӑс чӗлхипе, математикӑпа, истори, хими, биологи пӗтӗм предметпа учительсем ачасене экзамене хатӗрлеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменне тытайманнисен те тепӗр шанӑҫ пулать. Чӑн та, 11 класс пӗтерекенсем хушшинче вӗсем нумай мар, 1 процентран та сахалрах. Мӗнпур хыпара тӗплӗнрех шкулсен тата вӗренӳ министерствин сайчӗсенче тупма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Владимир Тимофеев, Мария Никифорова, Вадим Владимиров.